isa pa. Merry Christmas. Merry Christmas. Huwag mo namang ilagay ang iyong hands. Greet mo muna silang lahat. Anong sasabihin mo kay mami at kay daddy? Nothing. Kay Kuya James. Merry Christmas. Merry Christmas. Kay Kuya Allen. Merry Christmas. Kay Rap Rap. Merry Christmas. Sa Mama Terry. Merry Christmas. Kay Daddy Al. Merry Christmas. Kay Mami Iris ulit. Merry Christmas. Kay Daddy Romel. Merry Christmas. Kay Tito la, kay Tito Romel. Hani. Kay Tito Romel. Tito Romel. Merry Christmas. Ano sabihin Kay mo? Mami Lane. Merry Christmas. Wala na? Opo. No more? Yeah. Are you sure? Yeah. Kanta naman. Sing a song. We wish you a Merry Christmas. Nanani-nuni-new. Namamas ko po. Dali, kayo nga, dali. We miss you. Jingle bells. Dali. Sa. Dali. Ay, siya, hindi ka mapapapag